Поехали. Давай. Гьуьрметлу районэгьлияр, къе 26 лагьай ноябрдиз райондин жегьилрин кьиле, жегьилрин парламентдин членар аваз, актив аваз, райондин образованидин управленидин, райондин администрациядин къаюмвилик кваз къе чи жегьилри «Дидеяр хуьх» акциядин лишандик кваз райондин больницадиз, ана къатканвай дидейрин патав финин акция кьетӀнава. Абурун фикиррикай, акция тухунин мурадрикай чна хабар кьада райондин администрациядин, райондин образованидин информационный методический центрдин пешекар Маина Аликберовадивай. Гьуьрметлу тамашачияр, малум тирвал, вири Россияда эхиримжи базардин югъ, ноябрдин вацра, дидейрин югъ яз къейднава. Гьа и кар себеб яз чун управление образования, администрациядин куьмекдалди, молодёжный парламент, волонтёрарни галаз акцияр, мярекатар тухузва. Къе чун мугьман хьанва райондин больницадиз, терапевтический отделениедиз, гьана авай начагъ, сагъсуз дидейриз мубарак ийиз. Гьуьрметлу тамашачияр, чна квехъ галаз танишарзава чи райондин жегьилрин цӀийиз хкянавай председатель молодёжного парламента, гьам чи коллега Эльвира Небиева я. Эльвира, чаз аквазва эхиримжи вахтара дегишвилер жезвайди, чи жегьилрин гьерекат арадиз хквезвайди. Гьикьван ва исятда жегьилрин парламентдин инсанар, гьакӀни и волонтёррин гьерекат гьихьтинди я, гьикьван инсанар ава и кардик? Молодёжный парламентдик инсанар, аялар чаз гзаф ква, 60-лай гзаф аялар ква. Ма вири мярекатра чна участвовать ийизва, зун гила хкяна представитель язва. Къе ихьтин дидейрин юкъуз чун атанва центральный чи районный больницадал, чи дидейриз, чи вири дишегьлийриз чпин сувар мубарак ийиз. Квез дидейрин сувар мубарак. Чухсагъул, чан. Сагъ хьуй, чухсагъул, чухсагъул, аферин, чухсагъул. Чанар сагъ хьуй, рикӀ шад хьуй, чаз атана ихьтин шадвилер авунвай, куь рикӀиз регьят хьуй. Чан сагъ хьуй, Аллагь куьмек гуй, бахтлу хьуй, шадвилер квехъ галаз, чан сагъвал гайи рикӀин шадвал. Аллагьди хуьй. Возьмите, с праздником! И пакет палата. Чан къведай чи духтурри, медсестрайри, чан сагъ хьуй, Аллагьди куьмек гуй, Аллагь. Абур чи кьилел куьмек хьуй, ма завуч лугьун, чи больнойриз еке помощь гузва, еке куьмек гузва, чпи кӀвал къене квез бала Аллагь рази хьуй, чан сагъ хьуй. Еке дережайрик агакьрай куьн, я Аллагь, чан балаяр. Институтра, университетра, профессорар жи рикӀер хьурай куьн, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Аллагьди хуьрай чи чӀехибур, чӀехибур хъсандал къвезвай. Чпи, я Аллагь, дуьньядал алай хъсанвилер вири гурай, чпихъ еке агалкьунар хьурай. Чухсагъул, Аллагьди хуьрай. Чахъ хъсан ухаживать, гьар са рагъ дарман. Кьуьзуь жегьилдал гьана вирида чпин куьмек гузва. Сагърай. Кьуьзуь жезвай диде аквазмач манда. Гьайиф, гьайиф, къизи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав яргъи чӀарар рехи жез. Гьайиф, гьайиф, къизи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав яргъи чӀарар рехи жез. Гьайиф, гьайиф, къизи диде кьуьзуь жез, адан чӀулав яргъи чӀарар рехи жез.